Malawian Camera. Apostle Clifford Kawinga amene wawa ndithu atchuka kwambiri komanso chifukwa cha kuyankhula kwawo kwa mtudzu, kuyankhula kwa mwano, kuyankhula kotamika, kuyankhula kaya kwachana kasindikudziwa. Anyway, nkhani yake ndinena kuti apostle amene wawa akuti ndi apostle andi anayankhula makamaka kumbali yokhuzana ndi kunyoza anthu amene ali pa mitala, kunyoza kutukwana anthu amene anakwatiranso mitala, kuwanena anthu onse amene azimayi onse amene anakwatiwa mitala kuti kapena anakwatidwa mitala akuti ndi mahule, komanso kuwanena anthu onse. Anyway, I think magawa chimanga kaya kwa uko ndi amati onse amene ali amitala chimanga yawo chosalandira. Nde kambiri kake sitikufuna tilowe kwambiri ma verses a Bible kuyang'anayang'ana anthu amene anakwatira mitala, amene atumiki makamaka a Mulungu amene adakwatira mitala mbuyomo, kumbali yachina Noah, kumbali yachina Abraham, kumbali ena onse ambirimbira Moses. Nde situfuna tilowe kumene koko chifukwa it's not sinkhani ya debate kuti ndi yotani. Okay, nkhani ili pano papo makamaka ndi nkhani yokhuzana ndi chikhalidwe komanso unity, mgwirizano, kukhala pamodzi, kukhala pamodzi mogwirizana komanso ndi mwa mtendere, right? Peace and harmony. Ndiyeno pastor amene wawa Apostle Clifford Kawinga anayankhula zinthu zonena kuti zoonetsa ngati za mu street, like chifukwa iwo ngati ali apostle, iwo ngati ali mbusa ndithu, andi akuwaona anthu ena kuti anthu ena ndi otayika. Suppose tena kuti anthu ena amene akuwaona kuti ndi otayikawo akuona kuti ndi otayika, lero amene ogwisa ntchito njira yabwino poweranira ku chiwongoko chimene iwo alicho. Komano once mayamba anthu chikwatukwana, that's why mapeza kuti anthu amapangidwa zimapanga affect ndipo sakulemekezane ndipo amakuthawane. Nde ntchito yanu niyo ngati munthu wa Mulungu makhala kuti mukuyilephera, right? So munthuyo akutsatirani bwanji, munthuyo amva bwanji zimene mukuitana nazo ngati niyo munthuyo simumulemekeza mumutukwana. Olo Yesu sankapanga choncho yayi, atumiki a Mulungu anali Mulungu sankapanganso choncho yayi. Nde izo makamaka ndi zinthu zochititsa manyazi kwambiri kuti munthu wa Mulungu ameneyo Mulungu wake kuti kapena kuti mwambo iyeyo alibe nzeru at least angatha kuona kuti izizi si zabwino, mayankhulidwe amenewa si olondola. Iwo ngati yakuona zoti chimangacho sakufuna kuwagaira anthu amene anakwatira mitala, anakwatidwa mitala, I think it's kungokhala. Komano kuyankhula kwa mtudzu kumene kwayankhulidwa ndi mkulu ameneyo ndi kosakhala bwino. By the way, amamuso Muslim Muslim Association of Malawi alembaso kalata yodzudzula mayankhulidwe ngati amene wawo, mayankhulidwe opanda ulemu, mayankhulidwe adaona kuti kwina kwa ndingayankhule chani. Komabe kulemekezana ndi kumene kumafunika kwambiri pakati pa tonse amene tili azipembedzo zosiyanasiyana, posatengera kuti uyu ali chipembedzo chanji, posatengera kuti uyu ali chipembedzo chanji. Nde ena kutheka kuti iyayi nanga kuti anayankhula mwamtudzi nanga zimanayankhulazo zili kuti. Pamene tsopano tikupatsireni video yawo akuti Apostle Kawinga. Point yomalizira ndiyonena kuti kumbali yokhuzana ndi mitala,
anthu nonse amene ndithu mumakhala mukuinena mitala iyi ndi yauhule, mitala iyi ndi yakuti anthu inu musamakhale ma MG2. I mean, what's the difference? Anthu inu musamakhale ma MG2. Fema ma MG2 tima side chicks oseajawo ndo chimo kawo menocho, right? Ndi anthu ambiri amakhala busy kumapanga iyi papa makuti komano yet zibwezi to mbali. Nde what's the different? Chimodzimodzi kungobwera pagulu kuna kwako uyuso ndakukwatiraso makhala nayeso simple. Kusandi kumazembazemba makhandi ma side chick ma MG2 panapa ndezili zanyo tadziza kwambiri. 99% mwina somwe kuti 100% yazibamba makhandi ma MG2 ma side chick. Zimene zazo m'Bible zopanda uchimo, zimene zazo nzabwino bwino. Ndebe tikamayankhula makamaka tizionesesa kuti tizangana mbali zonse. Right guys, thank you so much guys. Malawi and cameras. By the way, kaka kamankhwa zimene zoe ndamene. Malawi camera.